nggak? Satu kali batuk bisa menyebarkan ribuan kuman ke udara. Kebiasaan kecil berdampak besar. Halo sahabat Undata, tahukah kalian? Sekali batuk atau bersin bisa menyebarkan ribuan kuman ke udara. Kalau tidak ditutup, kuman itu bisa menular ke teman, keluarga, bahkan orang di sekitar kita. Tapi tenang, ada cara mudah untuk mencegahnya. Pertama, tutup mulut dan hidung dengan tisu, lalu segera buang tisu ke tempat sampah. Kedua, jika tidak ada tisu, gunakan lipatan siku bagian dalam, bukan telapak tangan. Ketiga, jangan lupa cuci tangan dengan sabun atau gunakan hand sanitizer. Keempat, gunakan masker jika sedang sakit. Jaga jarak dengan orang lain, terutama saat berada di tempat umum. Selalu menjaga kebersihan diri dan lingkungan. Jadi, etika batuk dan bersin itu sederhana, tetapi memiliki dampak yang besar. Dengan membiasakan diri menutup mulut saat batuk atau bersin, kita melindungi orang lain dari penyakit. Mari kita mulai dari diri sendiri, karena sehat itu dimulai dari kebiasaan kecil.